kembali lagi di channel Pengagum Rahasia yang selalu mengagumi secara diam-diam. Kali ini gue mau bikin video pakai pistol permen. Kita lihat aja reaksinya mereka, permennya akan diambil atau gagal. Agak sulit cari targetnya ya, mungkin nanti kita akan bikin video selanjutnya. Buat yang udah subscribe, thank you. Yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe. Selalu support channel kami Pengagum Rahasia dan follow IG kami Pengagum Rahasia. Oke, terima kasih.